Dydd Mawrth. Fe dreuliodd Iesu Grist y dydd Mawrth yn dysgu a phregethu mewn iaith yr oedd y bobl yn ddeall. Roedd athrawon yng Ngwlad Canan ar y pryd a elwyd yr Rabiniaid, ond roedden nhw'n anodd i deall. Mae pregethu mewn iaith ddealladwy mor bwysig hyd heddi. Ac oherwydd fod yr Iesu yn hawdd i'w ddilyn, fe fyddai tyrfa fawr yn ymgasglu i wrando arno. Ar y diwrnod hwn, y llefarodd amryw o ddamhegion, megis dameg y ddau fab a dameg y wynllan. Mi allwch ddarllen rheini eich hunain. Ond nid jyst pregethu, fe fydd dadlau hefyd. Roedd yr offeiriaid a'r phariseaid a'r ysgrifenyddion yn greulon iawn wrth yr Iesu. Fe gofiwch iddo ei pechu wrth lanhau'r deml ddoe. Yn sgil hyn, fe osodwyd cynllwyn i'w ladd. Fe anfonwyd pobl i ganol y dyrfa i ofyn cwestiynau bwriadol mwyn i ddal. Roedden nhw'n ceisio cael yr Iesu ddweud rhywbeth fyddai'n troi bobl yn ei erbyn ac yn ceisio i gael ei drwbl gyda'r Rhufeiniaid. Yn ystod y cyfnod yma, roedd rhaid i bob iddew dal i treth i Rufain i Gesar. Felly gyfynodd un o'r dynion i'r Iesu, a yw'n iawn talu treth i Gesar. Dyma gwestiwn allai gael yr Iesu drafferthion mawr. Fe allai'r Iesu ddweud ei bod yn iawn i dalu treth i Gesar a byddai'r bobl yn troi'n ei erbyn. Ar y llaw arall, os dywedai nad oedd yn iawn i dalu treth i Gesar, fe fyddai mewn trwbl gyda'r Rhufeiniaid. Ond fe welwn ddoeth huneb yr Iesu, wrth iddo sylweddoli pam y gofynnwyd y cwestiwn, ac fe atebodd, talwch bethau Cesar i Gesar, a phethau Duw i Dduw. Bu holi mawr ar y Iesu drwy'r dydd, a'r holi'n troi'n ddadle, ond roedd yr Iesu yn gweld trwy'r cwbl. Fel hyn yr holodd crefyddwyr y demlef. Trwy baw durdod rwy ti'n gwneud y pethau hyn, hynny yw, pwy ti'n meddwl i ti? Rwy ti'n gosod y hun yn uwch na gweision y gyfraith ar deml, ac yn troi'r bobl oddi wrth ei hyfuddod i'r heniriaid. Dim ond y Meseia ei hun all wneud y pethau rwy ti'n ei gwneud. Ond roedd yr Iesu yn drech na pob holwr. Mi ofynodd un o'r ysgrifenyddion iddo, prin yw'r gorchymyn cyntaf? Atebodd yr Iesu, y cyntaf yw gwrando o Israel, a mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd, a char yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog fel ti dy hun. Ie, car dy gymydog. Ac o'n i dyna'n dyletswydd ninne yn ystod y cyfnod anodd yma. Mae'r rhai sy'n parhau ymgasglu mewn parciau mannau cyhoeddus wedi anghofio'u cymydog, mae'n amlwg. Mae'r rhai sydd wedi cynnig bod o gymorth i'r rhai mewn cymdeithas na all fynd allan ei hunain yn ymarfer y gorchymyn, car dy gymydog, a diolch amdanynt. Os darllenwch chi ddameg y ffigysbren, fe welwch y geiriau, bydded gennych ffydd yn niw, a rhaid i ninnau ymarfer y ffydd honno hefyd. Ein dyletswydd ni fel Cristnogion yw cyhoeddi ar adeg anodd fel hyn fod Duw ar gael bob amser, ac i sicrhau fod ffrwyth ein coed ninnau yn plesio Duw. Rhaid meddwl am eraill, a sicrhau fod ein eglwysu ar waith yn ein cymuned. Mae'n bwysig nawr o bob cyfnod, ein bod yn rhoi ein Cristnogaeth ar waith. Mae yna lawer mwy i hanes y dydd Mawrth wrth gwrs, ac fellwch ddarllen amdano ym Pennod 11 o Efengyl Marc, Pennod 11 o Efengyl Mathew a Pennod 20 o Efengyl Luc. Carwch eich cymdogion.